učenici 1. do 3. razreda iz škole u Nobel parku će se predstaviti recenzijom baš hoću. Nemoj to dirati, mamino zlato. Nemoj vikati, nemoj skakati, nemoj trčati, nemoj plakati. Tog mi je nemoj, već puna glava. Ne da mi mira, ni dok se spava. Više ne znam šta ću, pa stalno govorim, baš hoću. Osim što uče da čitaju i pišu, uče i da glume. Tako će učenici 4. do 6. razreda iz Nobel parka izvesti igrokaz. Ohrabrivo ih velikim aplauzom. Mama, evo nas iz škole. Učiteljica je nam poslala report sa ocjenama. Dobro, hajde da vidimo kakve ste bili ove godine. Pa šta je ovo? Piše da ste svaki dan kasnili u školu. Kako je to moguće, Medina? Pa mama, na uglu prije škole stoji znak na kojem piše uspori škola i mi onda usporimo. A šta je ovo, Hamza? Piše da imaš puno izostanaka, a razlog je što ti je Nana bila bolesna. To baš ne može, da je Nana uvijek bila bolesna. Pa znam, mama, i ja sam sumnjao da je Nena pola glumila. Draga djeco, pa šta se s vama dešava? Piše da ste predali isti sastav o majici. Pa kako tako? Pa naravno da je isti sastav kad imamo istu mamu. Šta je tu čudno? Pa Hamza, ovdje piše da nisi nikako aktivan i da ne odgovaraš na pitanja. Nije istina. Jučer sam tačno odgovorio na učiteljicino pitanje. A koje je bilo to pitanje? Ko je razbio prozor? A ti, Medina, piše da si dobila 1 iz matematike, a 5 iz muzičkog. Moram te kazniti, nema više džeparca. Pa zašto me kažnjavaš kad sam dobila 5 iz muzičkog? A jel stalo ti da pjevaš, a imaš 1 iz matematike? Ne može. Program ćemo nastaviti sa tradicionalnom bosanskom igrom u izvedbi folklorne grupe Mladi biseri iz Nobel parka.
si sretan u Bidlanu bio plan. Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu, kad si sretan u Bidlanu bio plan. Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu, kad si sretan u Bidlanu bio plan. Kad si sretan prstima pucketaj ti, kad si sretan prstima pucketaj ti. Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu, kad si sretan prstima pucketaj ti. Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu, kad si sretan prstima pucketaj ti. Kad si sretan ljude naputapšaj ti, kad si sretan ljude naputapšaj ti. Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu, kad si sretan ljude naputapšaj ti. Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu, kad si sretan ljude naputapšaj ti. Kad si sretan lupi nogama u pod, kad si sretan lupi nogama u pod. Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu, kad si sretan lupi nogama u pod. Kad si sretan i kad želiš drugim dijelit sreću svu, kad si sretan lupi nogama u pod. Duga zimska noć, majko moram doć, druga trage dobre, srce u pomoć. Ako se, majko ne vrati, nemoj me zavrčetati. Pusti jednu suzu tihu i prouči mi Fatiju, nek me ona isplati. Samo još jednom da mi je isple černecke kapije. Da krivljive sana stigne mi strazana iz naše čašije.